Вӗрентӳ, промышленноҫ, сывлӑх сыхлавӗ нумай чухне ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ҫак тытӑмсенче тӑрӑшакансем витӗм кӳреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество аталанӑвне витӗм кӳрсе палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ паян. СССР чемпионӗ Надежда Иванова паян тесен паян ӑмӑртма хатӗр. Полиатлон енӗпе ҫичӗ хут тӗнче чемпионӗ пулнӑскер 22 ҫул спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине ҫамрӑксене явӑҫтарать. Ял хуҫалӑх академийӗнче физкультура кафедрин аслӑ вӗрентекенӗ студентсене пӑшалпа пеме, ишме, чупма тата граната ывӑтма вӗрентет. Ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫулталӑкне полиатлон енӗпе пилӗк-ултӑ спорт мастерӗн кандидатне хатӗрлет. Мана унта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Йывӑррине сисмесӗп. Ман йывӑррине сисме вӑхӑчӗ те ҫук. Ман ачисем питӗ лайӑх. Россия сельхоз вузӗсем хушшинче соревновани ирттереҫҫӗ вара эпир виҫҫӗмӗш вырӑн кӑҫал йышӑнса килтӗмӗр. Надежда Ивановӑпа пӗрле Чӑваш Республикин патшалӑх наградине тепӗр 24 ҫын тивӗҫрӗ паян. Ӑсчахсем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, общество хастарӗсем, культура ӑстисем. Эсир тӑрӑшнипе пирӗн республика малалла талпӑнать. Шупашкар пӗрре мар чи хӑтлӑ хула ятне тивӗҫрӗ. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен эпир малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӑпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче пухӑннисене саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.